Ахь ма ала суна даӀват дан ца хаьа, ма ала сан хӀара дин дӀакхачо корматалла яц, Къуръан, суннат дагахь ца хаьа суна. Ӏеламнехан дешнаш даржош къахьега ахь тӀаккха. Хьоьгахь хьайн телефон ю, Facebook чохь агӀо ю хьан, я муьлхха цхьа кхечу сайтан тӀехь агӀо ю хьан, даӀватан пайденна хилийта и агӀо. Аллахьех лаьцна дийца цу чохь. Бухарис, иштта кхечара а дийцина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира аьлла: «ДӀакхачаде соьгара, цхьа аят бен дацахь». ДӀакхачаде бохург вайна тӀедиллина ду бохург ду. Соьгара бохург вайна сийлалла ю и цуьнан некъ дӀакхехьар, цхьа аят бен дацахь бохург а вайна и аттар ду. ДӀакхачаде. Вай лераме хьалха бевлла болу Ӏилман охӀлон видеош, записьш, Къуръан охӀлон белхаш, дикачу хӀуманна тӀехь къахьоьгучеран белхаш. ДӀасаяржае и записьш, видеош. Вай кегийчу нахах хьан дӀахозуьйту хӀокху Ӏаламан вай Делан дешнаш, вай пайхамаран дешнаш? Хьан довзуьйту царна хӀокху динан дозалла? Адамаш нийса новкъа тӀекхойкхучун шена тӀехь безанчу нехан ял ю цунна дӀаяздеш, церан ял лахлуш йоцуш.